Nú skólinn í fríi, þú veist hvað ég meina, já þannig á lífið að vera. Af því tíminn hann flýgur, spurningin eina, hvað eigum við núna að gera? Ninjöldum! Búið til eld, fröfið múmíin slegist, Eiffelturninn klifrað á toppinn. Já, uppgötvað eitthvað sem ekki til, og skrúpað á afanum kroppinn. Brimaðar hlutnar, smíra vel með nýjum Frankenstein heilanum tím. Var ég hjemma? Fundi getur finn og málar eins og mjög skeggi á myndina mín. Skipu eitthvað! Eins og þið sjáuð margt hægt að gera, en á þess og að fara í skei. Gottum þessi! Svo tók ég við því, Finnbogi og Felix.